Del mondo antico e del mondo futuro era rimasta solo la bellezza. E tu? Du monde antique et du monde futur n'était restée que la beauté. Et toi, pauvre petite sœur cadette, celle qui écoute derrière ses frères aînés et rit et pleure avec eux pour les imiter et se met leur écharpe, touche en cachette leurs livres, leurs canifs. Toi, petite sœur, la plus petite de toutes, cette beauté tu l'as portée humblement, avec ton âme de fille du petit peuple. Tu n'as jamais su que tu l'avais, parce que autrement ça n'aurait pas été de la beauté. Elle a disparu, comme une poussière d'or. Le monde t'en a donné conscience, ainsi ta beauté est devenue sienne. Du stupide monde antique et du féroce monde futur était restée une beauté qui n'avait pas honte de faire allusion au petit sein de la petite sœur, au petit ventre si aisément dénudé. Et c'est pourquoi c'était de la beauté, celle-là même qu'ont les douces mendiantes noires, les gitanes, les filles de commerçants qui gagnent les concours de beauté à Miami ou à Rome. Elle a disparu comme une colombe d'or. C'est le monde qui t'en a donné conscience. Et ainsi ta beauté a cessé d'être beauté. Mais tu continuais à être enfant, idiote comme l'Antiquité, cruelle comme l'avenir. Et entre toi et ta beauté accaparée par le pouvoir, se sont mises toute la stupidité et la cruauté du présent. Tu l'emportais comme un sourire entre les larmes, impudique par passivité, indécente par obéissance. L'obéissance exige bien des larmes qu'on ravale et de se donner aux autres regards drogués qui demandent leur pitié. Elle a disparu comme une blanche ombre d'or. Ta beauté survivante du monde antique, exigée par le monde futur, accaparée par le monde présent, devint ainsi un mal. Maintenant, les grands frères se tournent enfin. Arrêtent un instant leur maudit jeu, sortent de leur inexorable distraction et se demandent « Se peut-il que Marilyn, la petite Marilyn, nous ait indiqué la voie ?» Maintenant c'est toi, la première, toi la plus petite des sœurs, celle qui ne compte pour rien. Pauvre petite, avec son sourire. C'est toi la première au-delà des portes du monde, abandonnée à son destin de mort.